O, iawn. Iawn. Mae yna arfwys, gelled, un rhan I pawb. O, dwi ddim yn cael clefydd. Dwi ddim yn cael clefydd. Ti di chwregu fi di ar y to? Hold on. Dwi'n nawr yn cael clefydd. There we go. Iawn. Oce. Dwi'n mynd I cael y cobblestone fi, dwi wedi fwy mewn un o'r chests. Oce. Fi mwy Iawn. overpowered na neb. Yes, dyna fe. Iawn. So, Fi overpowered. chi'n gadael y tŷ fan nes, chi'n dilyn fi wan, chi'n gyd gwisgo'ch arfwys, chi'n dilyn fi sydyn, oce? Iawn. Chi'n gweld y castell yn y fan iawn, o'n bech yn y pellter. Daf, sy'n dod nôl to fi, please. Daf, sy'n nôl to ni fe ma. Dod. Iawn, diolch yn fawr iawn. Iawn, mae'r castell yn fan ond, Yes. Mae'n tŵr, iawn, mae'n tŵr ac I ffeindio, ond mae'n agos, mae'n chi weld o fan, just about i'r chwys fan iawn. So chi'n mynd fyny fan, mae'n llyfr fyny fan chi, so dweud chi beth I chi angen neud, Dwi'n oce? marw, dwi angen... Iawn. So dos chi fyny fan, ffeindio ffordd fyny at y tŵr, wrach dilyn, bridge moon fan a dyn ffeindio y llyfr fan Nid egluro chi beth chi angen neud. Dwi'n ar Neu help un chi gwneud bar control. o hunger, so... Jyst amdano chi fa ma. Licio skins chi, skins chi'n ffynnu. A yw danger, nes I chwerthin efo chdi'n pasio fan yma. Dwi'n over. Dyma'r tŵr. O, mae Fideo eto? fan'e. Go! Fe mwyn o ddweud, dŵr rhodri. O, nath rhywun... Dod. The booby traps. Byddi angen neud hwnna achos byddi'n... Fi'n mynd siŵr os mae'n y booby traps. Iawn. Mae chi ffeindio llyfr. Mae'n llyfr. Mae chi ddallt gen y llyfr. Dawda. Llenwch chi llyfr. Dinas. Sa rhywun eisiau darllen yn uchel? Iawn. Na. Dwi'n eisiau darllen o'n uchel. What does it mean, dude? Da chi barod? Na, dwi ddim yma eto. Bus. Ydych chi adeiladu Castell Dinas Bran. Di'r creepers, zombies, a gweddill y bwysfilod cael gwared o pawb yn y pwll glo a Llangollen. Dewin oedd arfer byw yn yr ardal yma, Rhodri, I gadael adnoddau yn y dref isod I helpu chi. O blwc. Iawn. So, dyna ni'n gwneud castell? So mae'r castell yn fan iawn. Da ni, di chi di bod yn gyntaf iawn, yn y dre o disod ni fama di Llangollen. Oce? So mae'n chi cael carreg o'r chwarel neu mwynglawdd dra fama. Chi'n dod I fama. Rhaid I chi defnyddio y cren ac y cerig efo beth yma I ailadlad i'r castell. Dych chi methu neu jyst carreg rhaid o fod yn brics go iawn, oce? Be, so ti ddim yn rhaid I ffeindio stronghold? Mae'n stwff yma'n barod. So, os chi isio... Iawn. Dwi'n cael Ocê, llawer o hunger. Iawn. Na I helpu chi fama, iawn. Chi'n gweld y ffordd sy'n fyny at y castell? Gweld e? Ia. Dilyn y ffordd ne, sydyn. Dwi wedi mynd I fe, cofio. Gymaint o crafting tables yn bod man. Dwi yn hunger. Dwi'n dod. Iawn. Unwaith chi fyny fan gan mi wybod, beth yna. Iawn. Dilynwch y ffordd yma. Rhwng. Ydw i'n gallu fwy fi rhywbeth I fwyta, achos dwi'n marw o hunger. Dwi yn y tŷ. Gym ei fideo. Dyma'r fideo. Ti wrth y castell? Lle ydych? Da ni gyd yn ôl y castell. Fideo. Gyd yn ôl y castell. Iawn. So dych chi'n eisiau adladu fama, iawn? Iawn. Be dwi'n danfon chi wan, chi'n edrych ar Discord. Dwi'n mynd sprintio dwy. So rwy'n yn gwybod, so rwy'n wedi bod I Castell Dinas Bran o blaen? Do. Do? Dwi'n meddwl. Dwi wedi mynd Na. I llawer o Yn castell. Llangollen.
Do? So dwi'n eisiau chi adladu fan'na wan iawn. Dwi'n wedi ddangos chi fideo wan iawn. So peth chi adladu fan'ma. Stop, Daf. Da ni'n angen ti adladu fan'na. Oce? Iawn. Na, ddangos chi fideo wan a lluniau o sut mae'r castell yn edrych wan a sut oedd o arfer edrych. Oce? Beth sy'n ffeindio chi? Iawn. So dyna sut oedd o arfer edrych. A dyma fideo o sut fideo fel ni. So, os chi eisiau gwybod pa ffordd i fynd wan, dilynwch fi. Yma, na i teleport chi gyd i fan ma, iawn. Iawn. Okay. Wow. Iawn, aros fan'na. Wow. Iawn. Pwy oedd eisiau bwyd? Dwi'n yma. Guys, Oh. Iawn. Pwy oedd eisiau bwyd? Fi... Na, dwi ddim Dwi'n eisiau. angen, dwi'n fod does di. Iawn, oce. Pawb yma bron. Ti actifiad ydi an? Dwi ddim yn cael unrhyw beth i adeiladu Ie. gyda. Iawn. Ti'n gweld y ffordd yma? Ti'n gweld y ffordd sy'n mynd lawr yma? Ie. Ie. Dilynwch hwnna. Mae yna pentre bach arall yn fan'na. Iawn. Mae'r enw roi cliw i chi beth sydd yna. A mae yna pethau sydd wedi helpu chi wneud carreg neu brics iawn i adeiladu'r castell Yna yma yn iawn. zombi! Iawn, ofalus. Mae lot o zombies yn y coed. Eban. Oops. Dwi'n marw. Y zombies ddim yn even attack o fi. Dwi just yn mynd right past nhw. Ti'n rhedeg yn sydyn. Dwi wedi ffeindio Ie, dyn ni yma. redstone. Dwi Ie, ddim yn fa, gwybod ma' 'na- sut ond Iawn. dwi wedi ffeindio redstone ar y floor. So, chi'n dilyn Efo Rich. lle ydych chi'n Ww, sbon? wneith Rich fwy dangos chi beth sy'n ne a be wneith helpu chi wrach. Iawn. Falle dwi gallu tradio gyda villagers. Pethau. So, chi wedi gweld y lluniau sut oedd y castell arfer edrych a sut mae'n edrych wan. Ie. Iawn. So, dyn ni eisiau adeiladu'r castell i fel oedd y arfer bod, iawn. Y waliau mawr fel ne. Chi'n gweld o? Dyna beth dyn ni eisiau gwneud edrych fel heddiw yma. Oce. ond yma. Oce. Di... Oes na unrhyw iron golems o gwmpas? Oes na unrhyw Ie. iron golems? So, ddim iron golems ar y funud. Wrach bydd yna wedyn. Ie, achos dwi gallu Iawn. tradio Iron iron golems. pickaxe. Mae yna ffwrnes fama iawn i chi wneud stwff, ond mae yna pwll glo yn fama hefyd, iawn. Chi cael glo i wneud waliau yn iawn. So be dwi'n meddwl bod chi angen wneud ydy gallu tyrchu, cael carreg, torri pren wrach i wneud helpu chi cael scaffolding i wneud y castell yn iawn, a dechrau ail-adeiladu. Ydy'n iawn os ni'n cael gwared o un o y tai? Pan ti'n cael gwared o tai? Wel, i cael wood. Mae yna lot o goed yna, does? Ti'n dweud hynny? O ia, Iawn. Torri'r goed o. O, na. mae'n bod y gwael. Mae'n Dwi wedi ffeindio haunted house. Hold on, pawb cysgu, pawb cysgu. Na, Iawn. mae 'na Chi'n cofio lle mae'r gwlau? abandoned house. Hynna'n Ti'n cofio lle mae'r gwlau? abandoned village. Gyda Pawb ffeindio glai. Ond y gwlau yn yr hen adeilad hefyd yn doedd. Chi'n cofio? Ydy pawb yn gallu mynd i gwely? Dwi'n trio. Dwi'n meddwl bod y pedwar sgerbwd na ar ben Caerffili di cyrraedd y fedgwydd. Do, lle mae'r reina? Siŵr. Fi angen help yma, fi marw. O, oce. Iawn. Mae'r zombies mae gyd. Dyma pan dych chi'n eisiau aros na dre mae'r hir. So, dych chi eisiau fi helpu chi unwaith a wneud yma'r ei diwrnod. Newid o'i diwrnod yn sydyn. Ie? Na, dwi'n mewn gwely. Ti'n gweld o? Iawn. Ti hwnna'n Iawn, gyd fi 'di gweld wel. cobwebs mewn Ar y fes? Na ni. eilid, dwi'n mynd i gwely. Na ni. Rho slash clear weather, fyd. Pwy di top Mr Samus? Dwi ddim Deian yn ti gwybod- dyna? Dwi ddim yn gwybod sut ond dwi wedi ffeindio redstone. Fydd rhywun yn dropo redstone ar y floor. A dwi jyst yn ffeindio fe. What?
Pwy di... Dwi'n Yym, cofio. Pwy ydi top Mr Samus? Fi, Dean. Deian, iawn. Dwi at y ti wan, oce? Okay. Iawn. Si ar Minecraft wan? Ynddo. Na, i o holl ti wan i o. Dwi just i realiso that ti ddim yn gallu torri unrhyw bricks. O, ti yn. Ond y ti hyn ti ddim. Oh. Mae'na zombie efo... Rwy'n efo crafting table. Y pi? Ti ddim wedi casglu y loop. Wo? Y zombie yn way fast. Ydyn y mod ar hyn, achos y zombies yn way fast. Way too fast. O, diolch. Ooh, zombie. Pwy bynnag gwyth hwnna yn diolch. Ooh, iron. Iawn. A gunpowder. Beth ti'n mynd i wneud gyda gunpowder? Hey! So, i mynd i gychwyn, de? Yn gollen, dwi'n meddwl. Iawn. Dwi wedi bach trio gael chygareg o fanna. Ond dwi eisiau rhywbeth chi'r carreg gyntaf, so be fydde angen da? Dyna fo. Pickaxe, dwi'n siarad gwahodd ti wan. Ia, bai fyny. Ei, os da ni'n gallu mynd i'r nether, gawn ni fynd i'r nether. Na, fyny. Na ar y funud. Neu teleportio ti allan sydd os ti yn. Be dyn ni eisiau gwneud i adlad i'r castell? Ac be na i neu fel arall, di sponio mwy o mwy o zombies. Chi di cael free passkey wan yn barod. Mewn ffordd. Is na iron golems yma eto? Wyt ti gallu gweld fi, Dian, ar... ne, dwi'n gwybod ti, gweld ti. Dyn. Gwahodd ti. Ti wedi cael gwahoddiad? Dwi'n meta. Dwi'n cael pren Dwi'n gyda gwahodd ti potato. diwedd. Dwi'n defnyddio potato i gael pen. O. Na, da ni eisiau mynd fynd at Castell. Tatws. Iawn. So mae'n glo, yn pwll glo, a mae'n carreg yn Llangollen. Ti wedi cael gwahoddiad ys Dian? Dwi wedi gwahodd ti dwywaith os di. Diamond sword. Dwi ddim yn gwybod Iawn. beth ydi glo. I helpu, di pawb eisiau un pickaxe yr un. Yeah, please. Fi byd fi. Diamond pickaxe, please. Ie, Dwi'n siŵr yn mynd diamond, de. Iron, o leia iron. Ac yna un pren yn barod gwyth. Ideal, oce, iawn. Dwi'n cael wooden pickaxe yn barod, so paid a phoeni am fi. Iron pickaxe o'n e. Ydw i'n cael Yw, iron? iron pickaxe te. Am bod ti wedi gofyn, o gan gyd i iron pickaxe hefyd. Diolch. Ti mewn eto, Dian? Na. Dwi wedi gwahodd ti, de. Diolch. Ti fod i creu castell gyda materials ti'n cael yn y village. Dyna. Ac yn y mwynglod hefyd. Slime ball, ti isio Oce. pren? Isio Iawn. beth? So be dyn ni isio ydy carreg fel ma, ond ddim di torri, oce? Dwi'n cael sugar canes. Mae boi... Na. Iawn. Whoa, zombie villager. Ydy y villager yn abandoned? Ydy village yn abandoned yn rhywbeth? Pa un? Y village ni, fi'n beth ti'n teleporto ni. Yr un, di Llangollen ddim, ond o pwch glo arfer fo. Achos, first dwi wedi gweld zombie villager, a wedyn rydych chi'n gweld house hunt gyda spider webs. Wyrach, byna mwy o zombies dod yn y de. So rhaid i chi dechrau ffind y ceri gwan, iawn? I dechrau adladu'r castell. Sgan ni'n lot amser. So mae sesiwn chi'n dod i ben mewn hanner awr, oce? Iawn. Cobblestone dwi'n mainio fama. Ia. Dyna'n iawn i fi ddefnyddio cobblestone, guys. Ddim i'n rhaid ar y castell, ond sut ydych chi'n neud cobblestone mewn i carreg fel ne? Ti'n gwybod? Stone cutter, hwnna'n sut. Na ni. Ti'n defnyddio stone cutter. So ti eisiau helpu Rich fan'na i wneud hynny?
Lle ma... Lle fysa'r stone cutter then? Wrach bod o yn pwll glo yn y lle yna lle o'n nhw'n yn y ffwrnesu fath yna. O, pwy gath i taro nhw yna? Fi! Aw! Oes gen unrhyw person bwyd? Da ni'n cael mynd i fan i mines i cael stone. Dyna dyn ni eisiau chi wneud. 100%, dyna dyn ni eisiau chi wneud. Ydy'n iawn os ni'n torri thing i cael stone? Torri be, sori? O, paid o ffynnu, dwi'n just mynd neud it gyda mines ta. O na, dyn ni eisiau ti cymryd y waliau lawr, sti. So dyn ni eisiau ti jyst wneud o'r pwllga glo. So ti'n mynd cael torri'r waliau, cos mae'r zombies nhw'n mynd i fanna, lladd pawb, game over i chi. Oce? Paid o ffynnu, dwi ddim yn destroy o walls. Dwi'n replace nhw, ond dwi'n cael na ni. bach edrych. Dwi wedi neud Dyma'r pwll glo eto. Pwll glo lawr yn... fan hyn. So ble dyn ni'n mynd i creu... So pwy sy'n eisiau mynd i'r pwll glo? Fi. Allan o creu. Pwy di fi? Fi, Meilir. Meilir, iawn, ew, hod ti. Ne, ydyn ni'n mynd i wneud e? Ar lle mae'r castell wan. So ti'n gwybod ar yr mynydd na fanna? Dwi wedi anhofio pa mynydd ydi e. Na, i teleport ti yna wan. Ond dwi'n gallu gweld llawer o Fama. name tags. Yn fanna, ie. Mae ceffil fi'n rwle. So ti dal ddim wedi cael gwahoddiad na, Deian? Fi ti ddim yn dweud fydd yn thunderstorm. Mae'n thunder. Yndi. Fi jyst yn credu fydd yn normal rain. Os mae charged creeper yma, dwi byth ti gweld charged creeper. Dwi eisiau dwi'n gallu gweld charged. O, mae Charles Creeper's scary. Ond dwi eisiau gweld un. Ni'n chwilio am stone cutter. Dwi wedi gwahoddiad arall, Deian. Rich, sut o ti'n gweld gwahoddiadau yn y gêm? Os ti'n chwarae'r ffôn y falle. Sut ti'n gweld y gwahoddiad? Ydy'n iawn os rhywun fwy fi bwyd, achos dwi'n... O'r gwahoddiad, oherwydd... Oce. Gwahoddi ar un ffôn fi, gwiz. Dwi'n marw o hunger, rhywun fwy fi O, bwyd. cos mae Deian yn chwarae ar cyfrifiadur, ond dwi'n meddwl bod yn gweld y gwahoddiadau. Oh my god. Ti'n gweld nhw, Deian? O, helo. Ydych chi'n cloi fi? Dad, Deian sy'n yma. Helo! Iawn, diolch. Helo. Dwi'n methu gweld dim byd, dim gwahoddiadau. Ond da ni fewn yn Minecraft, a mae'n dweud friends, a mae'n dweud add friends, dwi wedi adio chi fatha friend, a wedyn... Dwi'n ei wahodd gwahoddiad, o, na dam o gwahoddiad wan, ydyn, dylse hwnna. Os ddim, os chi'n gweld gwynflaidd yna fo, di o ar friends list fel ne, cliciwch ymuno fanna, just join, dylse hwnna weithio. Dwi'n gweld di gwynflaidd ddim lawr mewn Minecraft, ond di o yn fy Xbox console companion yma. Oce. Os hyn opsiwn i ymuno fel ne, dylse fod. Dwi wedi gweld poisonous potatoes mewn... Pwy sydd yn grow o poisonous potatoes? Paid i bita. Paid y bit o fo, ie. Paid ti'n ei, just paid y bit o fo. Dwi wedi clywed y enw, mae'n dweud poisonous potatoes. Ti'n gweld chi fan y stone cutter? Dwi'n bwyto rai Stone dda. cutter nid yn... Fan Dwi'n gweld. It's cael llawer o potatoes. Na, dwi'n mwyn gwybod lle mae'r stone cutter. Really? Be, Mar? Stone cutter... Be? Finally, nawr dwi'n mynd i beidio nhw So sut chi'n neud stone cutter os chi'n mynd ffeindio? Dwi'n credu ti angen cael Na. pren, a llawer o thing. Dwi ddim wedi creu stone cutter o blaen. Dwi just yn mynd i villagers sy'n cael stone cutters. So, os chi'n Dwi'n methu checio... ffindio stone cutter. Fi wedi chwilio... Os chi'n checio yn lle mae'r ffwrnes fanna, checio eto fan. Okay, ma' 'na crafting recipe i thing.
Chi'n checio lle mae'r ffwrnes fan'na. Wyrach fan hyn o fan'na. Mae yna crafting recipe stonecutter. Pwy Ocê. sy'n eisiau tatws? Oes ti'n eisiau tatws dan y Se rwy'n efo furnace. Pwy sy'n moyn tatws? Ti eisiau moyn tatws? Ti eisiau tatws? Stonecutter, kind of. Iawn. Dwi ddim yn hoffi So, rhaid chi jyst cael y carreg o. Cael gwared o fe. Se rwy'n efo un iron. No. O ie, dwi'n cael un piece o iron. Okay, good. Na, yn y ffodus, dwi di... Ti'n gael smelt o... Iawn, oce, gan i Ti'n gael smelt o checio. cobblestone mewn blast furnace. Ie, dwi'n gwybod. So pa Dwi'n mae smeltio di brown wedi o- Gai fwy mewn? cobblestone fi nôl. Okay, dwi angen un darn o iron. Dos efo gweithio, dwi'n methu dall pan bod o ddim. Dwi'n gallu creu llawer o bone meal. Dwi'n gallu gweld gwynflaidd, dwi'n gallu... Ie. Mae'n invite yna, dys e ddim byd am Dwi'n cael- accept invite yn am byd. Dwi'n cael Os 'na llawer o join? bone meal, Edrych. Na, Gen ti iron? join. O Which ie, join? iron ti? Ie. Ar y hogia eiliad, jyst am eiliad. Os na notifications tab yna o gwbl? Sting? Na. Na. Oce. Iawn. Do you have a stonecutter, pobl? Cwm o'n dweud yn activity, gwynflaidd added you as a friend. Ie. O ne. Iawn. Dwi ddim yn gwybod sut i creu... Mae yna digon o le. Creeper, hey Am creeper. Somewhere. Iawn. Mae Os rwy'n arall yn chwarae'r PC yma? Na. Dwi ddim yn defnyddio PC, dwi'n defnyddio ddim Xbox o peth ydy hwn. O'n e barod stonecutters yma? Oh! Dyna fo, neud? Dwi just yn checio rhai o'r permissions ar Ie. y profile. Gathon ni problem yna blaen. So Beth wyrach bod ydy'r hynny. villagers hyn yn neud? Dwi'n just yn trio setio bod friends yn gallu bod beth, really. Ie. Oh, sorry, man. Wel, iawn. Mae'n dweud yma fyd open the Xbox app on Windows 10. Ie. On the right side of the app, you'll see friend list. Wel, gyda, ie. Ble ydy'r Now you can castell? now select invite. Os ti wedi derbyn invite ti gael. Mae'n abandoned village yma. What? Hyn yn abandoned village. Gyda... Ti gallu lladd I gyd o villagers. Dwi'n eisiau dweud hynny. Be dyn ni yn torri y stone i? I wneud yma ni bricks i allan i'r castell eto. O, oce. Fe, so mae rhaid ni smeltio. Dwi'n cael llawer o bricks yn barod. Right. Dwi'n cael llawer o bricks yn barod. Oh, come Does e ddim on. option I fi. Mae mwnd yn deud Dwi'n cael llawer o Slabs, bricks ond dwi'n chwilio yn y stairs a castell. wall. Ble ydy'r castell? Mae rhaid ni ffeidio furnace, neu craftio Ydw i'n gallu furnace. teleporto fi i'r castell? Seriously, ble ydy'r castell? Na. Yn. Ble ydy'r castell? Gen am bwyd. Oh, skeleton. Diolch. Oh, diolch. Na ni. Da iawn. Diolch. Oce. Gem y fideo'n gweithio at ti'n barod, mae'n dallu adeiladu. So ti di gweld y llun, do? Daf, ti di gweld sy'n mynd edrych I fod? Na. Achos Na. dwi'n neud stream. So... Os ti'n gawn o dad edrych ar Discord efo ti, neu di weld lluniau o be mae'r castell fod I edrych fel.
Neithon ni helpu ti. Wyt ti gael teleportio fi back i village? Dwi wedi gach o'n o stone. A ti'n edrych nôl wan? A mae spider draw fyna. Os yna rhywun efo bwyd? O, paid o ffain i dwi wedi ffeindio place. Village arall. O, ie. Ia, mae'n bwy. O, dwi'n gweld rhywun. Dwi'n gweld rhywun. Dwi'n gweld Richard Rw. Dwi'n yn gwybod pwy ydi Richard Rw, ond dwi'n gweld fe. Fi dio, David, paid o benni hi. Fi chwaith yn. Yn fi di'r ffynus hwn, beth sy'n hwn? Fi di hwn. Ie. O ie, y dad fi wedi rhoi thing. Fi di just yn mynd edrych. Stone. What stone? Yn am bwyd. Dwi ddim yn gwybod wyt ti ddim yn gallu bwyta bone meal. Bwyta bone meal. Swn ni'n cynghori da. Os slain bod mynd i fyny lafa. Dwi'n ni... Lot. Mae'n bara yma, mae iawn. Dwi wedi gweld Ti'n gweld o? O, na! Dwi'n cael slain by Enderman. Nath rhywun arall cymryd nhw. O, na. Heba. Enderman. Enderman anna ti, llew ti. Mae Enderman di lladd fi twice. Dwi ddim yn cael y loot fi back nawr. Iawn, digon o fara yn fan eich, oce? Un o gwahoddiad eto yn o look efo'r gwahoddiad? Dim byd. Ond dweud bod chi ar yr Xbox app, de? O ne, ond i'r hewi. Ys ti cymryd cobblestone yna gan fi? Yn time i fi cael armor. Dwi'n dal all the time achos dwi ddim yn cael armor. Na, mae'n dal yn neud ar PlayStation yn gweithio. Just ar PC di ddim. Dwi ddim yn fio cael Oes armor. Martin. Ie, mae dweud bod o, dwi'n darllen o'n, mae dweud bod o lot mwy gymleth ar ochr y PC ac ysgrifennu dod fyny hefo'r gwahoddiad. Oce. Dwi'n joinio realm, dwi'n adio server. Stiom yn server, save game di ar y consoles, di servers yn bosib eto. Pawb mynd i gwely. Finally. Iawn. Mae hoff hi'n rhywle, a mae'n ddim. Ti'n siarad, ti'n sgwrsio? Dwi am teleportio fi. Beth ydyn? Os rwy'n eisiau helpu... Ond rwy'n eisiau bara. Achos Ie, dwi'n mynd i... Mewn iddo fo, dwi... Pwy eisiau nhw? Be, sorry, Rich? Wrth i sbio mewn iddo fo, sori, Ie, PC fewn. Trio data sef, dweud ar Reddit o falle. Dwi'n mynd deep mewn i'r mine. Ie, sgyn chi'r Xbox app ar y cyfrifiadur? Oes. Just to make sure. Rwy'n yn gallu... Hyffoeth cobblestone i fi mewn. Fi di gadael allan o cobblestone. A fi ddim yn cael pickaxe yn mwy. You can just do it. Dwi'n meddwl dwi'n wedi gan y cobl. Oh God! Wrw di marw sydd yn ei lafa. Fydd yno horse fydd i'n rhaid o me ar. Hebon, ti'n insane? Oh well. Things happen. Doesn't matter.
Dwi'n rhaid rhywbeth yn y furnace wych. Neb cymryd y fydd fi'n rhaid yn. Ydw rhywun yn cael crafting table? Mae yna crafting table yn yr te. Dwi'n gallu creu llawer things to just bang in a crafting table. Dwi'n gael crafting table. Dwi dal i damon gwahoddiadau i drio bob dim licio. Dwi jyst disgwyl I cobblestone fi mynd I stôl. Dwi'n gwybod ti eisiau gallu mynd efo rhaw. Dwi'n gwybod ti eisiau gallu clicio LT ar y llawr efo rhaw. O, dwi'n angen ar agdo. Dwi'n creative. Mae rhaw yn way cyflymach. Ydi o? Just yn dweud. Okay, na'n checio hwnna. So fi sy'n dwyn pethau o fi bynnag dyna. Cos yn slime ball. Stop eisiau dwyn pethau fi. Na, dwi eisiau un cobblestone. O, oce, na I roed yn I chdi. Ti barod e ben nhw? Ydyn ni angen crefio bricks? Clirio bricks? Pam ydyn ni angen bod yn bricks? Mae yna rewyn methu clywed ni. Ar y llun da, mae castell fyna. Ti'n gallu gweld bod nhw'n defnyddio. Ond pam ydyn ni just defnyddio cobblestone? Ac mae'n take way too long I find a stone cutter. Neu creu stone cutter. So... Dwi'n allan mewn iddo fo. Yeah. Yes, o/p. Amhosib os platform rhwng PC a PS4, de. Mae o? Na, mae'n amhosib. Mae'n amhosib? Does ddim ffordd o gwmpas I. Ond y Microsoft account di ond de? Ie. Bod chi efo Microsoft accounts, ond di Sony a PC. Ond dyn ni hefo Microsoft, dyn ni di adi ar Microsoft yn do, yn barod. Na i'r plan I chdi. Dwi'n adeiladu nawr. Gyda lot o bricks, stone bricks fan. Ideal, dyna dyn ni isio. So, Mei, ti eisiau mynd I helpu nhw? Dwi'n mynd I refod am, so ti'n ôl ti fi wedyn. Ond, Yn y te, peidwch y dweud dim y cobblestone sy'n meltio ar y chwyd. Pleider, beth ti eisiau? Dwi wedi redeg allan o bwyd. O, di rhywun gallu teleporto I fi a cael fi bwyd. Achos seriously, dwi really angen bwyd. Na I roed bwyd I chdi. Yn bydd. I don't know if I need to dal mewn y thing. Build nawr. So, dwi'n really llwgle. Dwi'n cael one bar left. iawn, gollwng bwyd wan. TP. Llwy ti? Lan y top. Dwi ti lan y top.
Dwi'n lan. Dwi'n ar bwys y castell. Oce, Does dos ddim iawn. ffordd o gysylltu rhwng hwrra PC dyna go. Oes na ddim na? Dal i chwilio, sori. Dafad. Dwi wedi ffeindio dafad. Ond dwi dal... Uh-oh. Nawr dwi'n cael Oes, 0 bars. Dwi'n cael 0 bars. Ti angen dod... chwilio. Dwi ar ben y castell. Sol ti. O, hwnna ti. Cara. Ie, diolch ma'n deud i'r be dwi'n dag, mae'r update dwytha wedi caniatáu, a hwnna diwedd blwyddyn dwytha. Dwi'n mynd i... Ie, ond dwi'n cael mwy cobblestone. Postio link. I dal yn cael llawer o cobblestone. Dwi'n methu ffeindio'r castell. Oherwydd, dwi ddim yn gallu creu castell os dwi ddim yn cael emwything. So pwy sy'n dweud yn ei wan? Cael llawer o cobblestone. Lle mae'r castell? Mae'n... Castell. I ti eisiau i rhywun i teleporto ti fe? Ie. Okay. Diolch. Dwi ddim yn gwybod sut i teleporto pobl, so... Iawn. So, chi'n edrych ar y llun? Dwi'n gweld y llun agos efo'r castell fod i edrych? Yep. Ie, dwi'n cael 2 lluniau o fe. Oce, na ni. So, wedi gadlo chat. Yn un yn scaffold. O, dwi'n mynd i gweld os di cobblestone. Chwilio am llawer o thing. Fi fi'n dio blodyn, a jyst yn dod. Dillad yma neu ti. Oce? O, pwy sy'n torri'r wal wan? Oce. Dwi ddim. Pwy sy'n torri'r wal yma wan? Pam wedi torri'r wal? Dwi wedi dweud dwi ddim yn torri wal. Rwy'n efo saddle. Na, pam? Ti di ffeindio... O, so cofia, pwy di Are You Danger? Hwn di'r giat, iawn? Are You Danger? Cofia. Dwi'n 10 weeks. So, rhaid i gael ffordd. Os ddech ar y llun, mae'n amlwg o hwn di'r giat, oce? Crap. Na 3 zombie rhedeg ar ôl fi. Da iawn. Lle wyt ti? Mae'n oce, achos dwi rhedeg i ffwrdd. O, wedi hwnna efo hwnna. A mae'n threwing cymryd. Caerffili. Pwy di Are You Danger? Eban. Eban. Cofia bod hwn di'r giat, rhaid dwi'n bobl o mewn i'r castell rhyw ffordd, rhaid? So, os edrych ar y llun, dwi wedi damio llun o Discord, y wal yma di'r giat, cofio, iawn? Oce? So, rhaid i ystyried hynny. Bydd y zombie yna troi mewn i hys. Gee whiz! Fyneth lladd... Gen ti'r link, Rich?
Sneb yn gwybod lle dwi. So ydych chi'n edrych ar y map. Dwi'n gwybod ffordd hawdd iawn o ffeindio ti. Na, dwi'n saff yn fama. O'n i ar mute, sorry Gwys. O'n i'n gweiddi. O'n i'n gweiddi. So ti wedi y castell yn neud? E-bosib o'ch ti'n gweiddi. O, oce. Sgynnau'n... iawn, oce. So ti wedi y castell yn neud? O. Dwi'n eisiau rhaid y laptop arno gomod eich, cos dwi'n eisiau cymryd gomod o Wi-Fi, so... Yn y specialty. So mae gen i pedwar cyfrifiadur yn ymlaen yma. Rhywbeth yn cael ei chwthu fyny yma, wrth ymwneud â castell. Ia. Ie, maen nhw wedi opti mewn do, mae PS4 mae'n bosib, lle. Yma de. Of course, the crossplay functionality only applies to the Bedrock edition, i.e. the edition available on Microsoft Store. Still using Java edition, which if you're into mod, yeah, then you still be restricted to play with PC users. Y dad fi'n cael Bedrock edition. Bob un yma Bedrock dda, ydyn? Dyna o beth dwi'n dall yn deud. Na, mae pobl sydd efo PC ar Java edition. O. Pam, lle? Na, ti'n cael Java edition. Sy'n dweud ar y thing. O, hyn. So dyna diolch chi? Ie. Ia, bod PC yn dal yn Java a ni Bedrock. Ydy rhywun yn cael unrhyw cobblestone? Dwi'n gofod diolch. Dwi'n gallu rhoi fi cobblestone. Sure. Os ti'n cael trwy Steam, Java edition gan de. Rhoi fi Os cobblestone. ti'n cael trwy Microsoft account, Dwi eisiau cobblestone. mae Microsoft, mae o, yr un, dyna diolch. Dwi eisiau cobblestone? O, Steam sy'n cael ar. So, Dian, Yes. dwi'n clywed ni? Ie, Chi wedi cael trwy Steam neu cael trwy Microsoft account felly ar... drwy Microsoft yn ie. Trwy Microsoft? Ooh, Golden Apple! Dyna, diolch yn ei symwyr chi? Beth ti'n cael hwnna o? So peth ydy, Golden mae rhyw Apple. o hôl chi, dwi'n gweld chi yma. Mae rhyw, invite to game. Online cross-platform friends. Top Mr Samus. Ar Minecraft, invite. O, dyna fod dwi'n gael invite on. Waw! Iawn, so, dych chi mynd i aros ar yr ail sesiwn. Ar y funud, na i fod yn hollol onest, sgen ni'n lot. Pam ni di Ar y Discord gorffen nag oes? y castell, ydw i gallu creu parkour thing? O, Aned, iawn. Oce, pwy sy'n rhaid hwn fama? Pwy sy'n rhaid hwn fama? Be? Pwy sy'n rhaid y brics yma fama? Dim fi. Lle? Fama. Cobblestone dyna, ie? Cobblestone. Pwy sy'n rhaid i cobblestone ma? Diamonds! Pam ydi angen bod yn... Load yma. Pam ydi angen bod yn stone bricks? Dyna, rhaid o fod. Dyna'r castell. Dwi 'di Zombies ffeindio dod a diamonds. just bang. So rhaid o fod yn stone bricks. Gweld? Bwrw nhw lawr. Mae zombies ddim yn gallu boo things lawr. Mae'r rhai yma yn Oh, so mae angen bod yn stone bricks. rhaid o fod yn stone bricks. So dyn ni eisiau trio cael y waliau. So ydi e yn mod pack neu rhywbeth? Be ti'n feddwl? Mod pack yn rhywbeth pan ti'n cael fel special things. Ie. Sydd yn mewn y normal thing. So mae so beth mae'n called? Zombie knocking down castle things? Ie, wink wink. No. Ie, so rhaid o fod yn stone bricks, oce? Rhaid o fod yn stone bricks. Okay, ydy rhywun yn gallu creu stone cutter te? Mae'n stone, iawn, oce, iawn. Mae stone cutters yn y blacksmith. Yndyd, iawn, oce. Pawb stopio mi then, a transportio ti drosto i fama, iawn, oce? Okay. So pawb yn dawl eiliad, oce, iawn. A i transportio fi, be bynnag ti'n neud. Ti'n mynd i, so... Dwi yma, ti'n mynd yn teleportio fi. Iawn, dwi wedi teleportio
pobl, so ar y top yr rest, oce, mae Elgar yma. Teleportio fi i Stone Cutter. A fi, actually. Oed, sgod fo hwn. Iawn, oce. Yes, diolch. Reit, eisiau gweld a disgod pwy yw'r ac sydd yma a pwy sydd... Iawn, ydyn, wna'n rhaid i jyst gweld Ti pobl. ddim yn gallu... O ie, wyt ti gallu ffeindio normal furnace? Be di normal furnace? Ti angen normal furnace i neud? Dian, chi mewn eto? Na, ddim eto. Ti angen normal furnace. Iawn. Unfortunately, dwi'n mynd i just create rai o'r... Did he just mynd i dweud dwi'n mynd i create windows? Ie, mae gennau lot gormod o... Go, babi! Babi! No, paid â gael! Ti'n mynd i teleportio fi at y blacksmith thing. O, wan ti sy'n teleport, You just Iawn, don't get windows. Fod o stone. Peth, ti'n yn edrych yn better gyda windows. Hynny. Sorry, mae'n o'n lot. Fi am wneud bunch o furnaces I bawb. O fawr, dwi angen mynd nawr. Cool. Pam ydw angen mynd? Okay, dwi angen hyn. Parti eraill yn mynd i gael tro nawr. Top Mr Sands joined the game. Mae yna loads o furnaces I bawb. So nawr dwi ddim yn gael chwarae Yr mwy. un fi di hwn.